Ravguangc suaihiam ganv tiiloumei sw kandiu. Sei hei ning mangdaekna mi tuang bam khou, mi tuang pastor ruina sa towlou puna, papi tuang the. Ma ai sa bam tuang e kati hei. Ai ding zat zat mak ge. Akumhna tabui pary ra nina cho, tabui thiak swna ra ang cho, twna ai kati hei than the. E, normal service de, kumna ra kei o, tw zaeng ruina kumna ra ni mei the. Sei hei topic ruina Ravmaengc twna samei tuang topic khou, bang khou, aniu zauc cham khang sw puni. Khou nungc tei kumna pastor ruina salou rap pi le. Kumna ai ni kumna chamdanvna bampui ganv khou, ni tuang church tuang secretary ruina, za le, Bible text le khatni topic ni tei tithaylou o, twna sana, Ravmaengc twmei lam khatni kataw topic le khatni text tei tiilou the. Tiilouna bam dat pi ganv khou, ni tuang za, luzaymei gaanv rui ni text pat dat the, WhatsApp khou. Za le, ai thay mak bam kan sini, luzayna bammei nang tuang topic tei salou kham o, thalou the, Ravmaengc twna thalou thena. Thalou rap tiki kamei kiu, hymdaih lu book hei phak la pi za the. Phak la ni kai kai kaku, Ravmaengc lu tu mak ding na, hymdaih lu khou. Ravmaengc lu mak e, naina, mak e na ni. Kamei ryanra la pi za the. Ai zip kai ni the ta bam rap tiki, tuang phone khou message khat gang tuang, guang san the ne, phit pat the. Za content na salou kham tho. Ai swzau bam tuang the, ni sa tuang ni. Kamei kum bam sini. Suai mana kamei Ravmaengc tuang lu kaphuam na khwang the. Phit pat pat, phit gut gutna kamei rui phuam rap tuang ni. Mei mi khou, kumna lungning mi khou phaeng how tuang. Kalam ki thu, Ravmaengc tuang lu tu mak tuang ni. Kumna salou the, thuan pi lu swna ni guay, Ravguangc ta thuan ang the. Swan how, thuanmei tuang lu, aniu swan nina the, twna, kumna text lou dat pi tuang the. Kumna, aniu tuang choir director ta, ai rui sw chanalou ding the, ai ti ryanralou ding the. Sorry. Ravguangc gaymei paan rui na sei hei kummei tuang kaganv gaymei tila tawlouna, aniu khang kadaw gaymei, pumh gaymei, zay gaymei tiilouna Ravguangc ta thuanc ku khang nuhloumei tuang khang ganv gaymei tiilou the. Mi khou aniu tuang nsu ganvthai nunc mpeyna bam de. Aniu tuang sap kai ni tuang bam e. Khou rui aniu tuang saekmei daihmei, pui sai swmei nunc, neih nunc guay ni bam e. Mi tuang bam kuay, mi phuamdai tuang phuamling sw bi zaeng rui na sei hei kabam baih baih thangc rui na, guang rui na sei hei mi tuang dam hei laa bam tuang e. Ravguangc rui na suaihiam gay ni tiiloumei sw kandiu. Nangniw guay khou tarimei nai bammei tei, Ravguangc rui na suaihiam tiiloumei sw kandiu twmei hei masalou ni bi tuang the. Ravguangc ta thuanc ni changna bammei ta how bi ganv khou mpeyna mei khang mei zaeng gay bi tuang the. Aniu guay hei Ruangmei tuang zaat, Kabuimei tuang zaat hei kaanv patmei thu katow mak ge. Tingkum phay thu hian the. 1914 khou chak pi ganv khou ni, centenary thu ngai tang kan the, ti kaanv patmei thu katow mak ge. Heikummei zaeng rui na sei tuang lau thuan khak hei, ni tuang scripture reader rui na, reading rui na pa patlou kan the. Ezekiel chapter 14, verses 1 to 6 khou tei palou kan the. An Bible pung pui bam akhat ni palou dat ni e. Exodus, tat patmei 20 tuang 5 khou tei kumna palou dat ni e. Kumna sa e, ai Ruangmei khou swna pa puni. Ravmaengc akhatna hu khou sini nkhum kei lak nina e. Hamh e thei kalum lak nina e. Kalam thu Ringhpouc ai hei mama tanmei Ravguangc e. Ata karaeng puimei ta tei thu, ai rui kata akhatni kakik ta ta ni meic kin kathumh padeih nganvna dandi tii puni. 6 khou tei, tiki ata nzianpuimei akhatni alat piupuimei ta thu, meic kin ching ching khou nganvna ai rui nzianlou puni. Pa palouna chuloumei kathuic karuang swm gay ndiloumei sw kan diu. Ramen, Ten Commandment khou kazaumei tuang lat bam e. Mi tuang lat bam hei Ravmaengc kalum khou ruina Israelmei tuang zaat hei mut tuang e. Rihnim rizay kan tuang e. Israelmei tuang zaat, Assyriamei tuang baanc khou kai kamei, 722 BC khou bou kamei tei tabui zaeng rui cho twna sa bam ganv khou, Ravmaengc kalum khou rui e. Ravmaengc kalummei hei tabui zaeng ruina kaniw kalum tuang, Jeroboam twna kawmeipu, Israelmei tuang reymei tuang guangc ruina Jerusalem khou Israelmei nunc guay rav kalum kai kan e, khang kai e ti thu, Judamei ruina nim dat puni the, Judamei tuang kandih sw puni the, mei nsei sw puni the twmei zaeng ruina, kamei ruina kumna sw tuang, guay tuam si launa kanei kasiamh e twna sa e. Kasaek, dandi rui kasiamh lana, tabui twn lou bo, Dan tuang kandih khou akhatni Bethel khou suam thau kan e. Mi ti hei, Reymei Guangc 12 tuang 28 khou ruina 30 khou tei how puni. Ravmaengc kalum khou ruina Israelmei kaikhwang ruh 722 BC khou Assyriamei ruina kaniw guay ta rihnim rizay kan tuang the. Kaneimei tuang guangcdic, Juda guangcdic, kaikhwang kanei, Benjamin akhatni Juda tuang kaikhwang hei ni Ravmaengc kalum thau dat the. Saul ruina reymei tuang guangc sw the. Atang khou guangc David ruina guangc sw lana, mi dou tei zauczihmei guay ta kamei rui ngamlou lana, Israel tuang kandih khou, United Israel khou hei Ravguangc rui suaihiamlouna chuzaenghna lungc bam khwan e, mi dou tei. Kana mpouh Solomon twna kawmeipu ruina rui guangc swna guangc dat bi ganv khou, kamei ruina now gayna kaw the. Makanow nunc guay khang pianlou khang ruina kamei hei Ravmaengc tuang ravkai kasiamh thau the. First King chapter 11 tuang verse 3 khou ruina 11 ta how puni. Mi tuang lungpuam tei guanglou the. Kapu David kumna kamei hei lungclou mak khe. Ningting e, latzan sw khang hei e tiki, kalungning tei Ravguangc khou ruina duna ta kan the. Kakhou ruina kaimei tuang na guay lungc kaimei, kai dat bi ganv khou Hezekia na Manasseh twna kawmeipu rui ni Juda khou Ravmaengc kalum khang kamei nuhlou khwan e. Akhatni kakhuay makmei nunc guay ta kamei ruina swluai khwan e. Mi tuang zaeng khou ruina Juda tuang kandih hei ni Babylonmei tuang guangc, guangc Nebuchadnezzar baanc khou Ringhpouc Ravguangc ruina tiilou the. Ringhpouc Ravguangc rui tiilou the. 605 BC khou Jerusalem tuang ravkai ta, Jerusalem tuang kandih, Juda kandih ta dingbil lana, guangc Nebuchadnezzar ruina abangc khou bam tho twmei hei nuhlou the. Kummei ganv khou Israelmei tuang guangc, Judamei tuang guangc ruina nuh ni mak khe. Nuh ni makna bam dat bi ganv khou, rihow thau dat bi ganv khou, kaneimei swna kamei ruina guangc Nebuchadnezzar guang datmei hei 597 BC khou tei guang dat the. Kaneimei swna mi ganv khou ta the, Ezekiel hei Babylon thangc rihnim rizay tatmei tuang the. 605 khou Daniel khatni kapammei ganv thumh ni Shadrach, Meshach, Abednego kaniw guay ta 605 khou tei Babylon thangc phungc tat tuang the. Kumna guangna bi ganv khou, khamh guang bi ganv khou, Zedekiah ruina rihow thau da the. Rihow thau lana, Babylonmei tuang bangc khou bam lak ge, twna kamei ruina guangc Nebuchadnezzar khou ruina duak khang karam the. Tiki Ravguangc rui nuhlou mak khe. Mi tuang kandih tei, Juda tuang kandih hei, Jerusalem tuang ravkai gay kamei Solomon ruina kasiamh chuilou kamei ravkai tei, 586 BC khou hei, mhai tei kan the, swra kan the. Jerusalem tuang raeng mhai tow kan the. Mhai tow ngam kan the. Katik kagun naina kasiamhlou kamei tuang ravkai, kasaek kaphut ruina padikna kasiamhloumei tuang ravkai, mhai teilou lana, mi tuang kai rui swra kan the. Kasaek kaphut lan guay rui phungc kan the. Aniu guay ruina thay, Daniel khou tei, Belshazzar guangc ruina mi tuang Ravguangc ravkai khou sinsw bammei tuang mulay tei piu patna, zauc zangpui zaeng ruina, bandang kaina, gaengsaeng khou kahymei pary tei ni, Jerusalem khou ravchapang khou sinsw bammei tuang buang nunc nina, mi zaeng ruina ravmaengc kalummei hei adih kam si bo, Ravguangc ruina adih kam kahaw mak cho twmei aniu how e. Sei hei ravmaengc twmei kiu, guay tuam silauna tauh duam suam lana bammei ta hamh mak ge. Sei hei ni scientist nunc guay hamhmei tei, baihbaihmei nunc guay ni, lungning tuang X-ray, ravmaengc kalum bammei tei nam pat nuhmei tuang X-ray nai de gay tuang. Sonography tw e, ultrasound twna sa bammei ta ni, lungning khou ravmaengc nai bammei ta nim pat khang nai de gay tuang e. Sei aniu guangmei pam khou ni ravmaengc hei rilou bam tu ni. Oi, ai khou thu, akai khou ravmaengc suam thau mei, tiki thu lungning khou hei heidi heidi rilou bam tu ni. Aniu pupouc nunc guay ni, ravmaengc kalummei tuang za swna aniu lungc bammei ni nai de, aniu tuang pupouc nunc guay ni. Khou ruina Israelmei nunc guay ni, heikummei tuang za khou tei ravmaengc ta kalum nina bammei tuang, zaat baihmei rui taanc bammei tei kahawmei nunc zaat akhat e. Ravguangc rui thu kamei nunc thei tei kapahlou tuang. Tiki kamei rui thu, kaniw rui thu, heikumhmei za khou tei lay sw ni tuang. Ravmaengc hei Egyptmei tuang ravmaengc nai e, Kanaanmei tuang ravmaengc nai e, Babylonmei tuang ravmaengc nai e, khou rui baihbaihmei tuang, Moabmei tuang, Ammonmei tuang, Greekmei tuang, Hindumei tuang ravmaengc peyna nai ni. Rav peyna nai. Hindumei nunc guay tuang thu koti riak 66 sa ding e. 66 crores god and goddesses twna sa e. Ravmaengc. Aniu pupouc nunc guay ruina ni aniu tuang kandih khou ni sei hei kadaw samei swna, a khang suang thay gay bam khang de tiki thu, a rui ni, phuna guangmei lungc khou, aniu kandih khou, Ruangmei akhatni Kabuimei tuang kandih khou hei rav chanei nai ta daihmei thay bam gay khang de. Tiki ni tiningtow kalui run ni. Kuaklou ching ra hei pey pou e tu e. Napsinmei ra kaneimei the, daihmei hei. Kathumhmei khou ruina Chuanchai ra, tabui khou bam bo, mei hei tabui khou nai bo. Tausaeng ni kasuak but khou nai ta. Chuanchai ra. Padeihmei khou ruina Kaubru ra, puna, nang sai tu e. Pouna. Neihpat ra ti tu e. Neihpat Ravgang twna sai ta. Ni pupouc nunc guay ni. Pubuan, Neihkei, Ravgang. Charukmei khou ruina Thengching ra. Chaneimei khou ruina Kapu Kana Suang, Rengzan khou, Rengzaeng tw bammei ta. Mei chanei ti tu e, ni tuang kandih khou ra chanei, dai ta bammei ha. Khou tu ruina, baihmei ni nai di he. Baihmei ra ni nai di, ni pupouc nunc guay ruina suang bammei e. Puching Suang, pangki but suang, kaipi bambu, kaiba bambu, kunkuay ra, ramra, ravdaupui ni. Hei guay ni aniu pupouc nunc guay ruina lwmmei nunc ni. Khou ruina, bu dana, ravgang, samting phianmei, khatni phay tin baanv tin duanmei twna sa e. Aniu pupouc nunc guay ruina lwm bammei hei. Khou ruina, dampapui, champei, champei. Hei guay hei aniu pupouc nunc guay ruina suang gangmei tuang the. Mi tuang suangmei zaeng ruina aniu khou ni kalaihmei gaymei nai bo. Gaymei thu nai thuy mak ge. Kalaihmei nai bo. Nai thuy mak ge. Kaikhunc akhat gay tu e. Chuang khang ni pary hei. Kanow ruina lat khat sa tei kaganv ruina lat khat sa tuang. Zat sa tei bai. Bai sa tei zat ta tuang. Akum twna sini, akai kaikhunc hei ti nung bammei hei. Chwnchai hak bammei kum tha ki. Chwnchai ra rui damclou twna sa e. Aniu guay tuang kandih khou hei, heikumna aniu hei, hei ni kumna suang guangmei nunc e tuang e. Sei hei, mi tuang ravmaengc ta kalummei zaeng ruina aniu gaymei khou azuh nai bo. Mak ge, demand rana di. Demand nei tu rana de. Si ti o, zu ti o, guay ti o, phum ti o, kanak khat tei bi ganv khou, sana lupa si nei tu e, taw kan ha. Sana lupa nei ti tu e, ra ruina. Nang tuang lan, atuang lan guay ta. Suaihiamloumei phaan ta aniu rui lap pat rei tu tuang e. Suaihiamloumei phaan ta aniu guay ta zay duh pat rei tu tuang e. Aniu guay ruina Ezekiel khou sa pat zaumei tei ni. Aniu guay tuang lungning chwn ta, aniu guay ruina paap khou zay keylou the twmei tei aniu guay ruina paap patlou kan the. Hei zaeng ruina, Israelmei nunc guay ruina, kaniw guay ruina, kahaw Ravguangc rui nuhmei tuang taanv tei, tana kaniw guay rui lungc bam khwan e. Mi zaeng ruina, Ravguangc ruina nuh mak ge tuang e. Sei hei, nang aniu guay ni, mi tuang ravmaengc na kiu aniu guay kasei kalumna bam tuang twmei hei thalou ni e. Mi tuang ravmaengc na kiu aniu guay sei hei kalumna bam tu ni. Aniu guay ruina Bible khou zauc bam khou ravmaengc tuang lam mpeyna nai. Isaiah chapter 44, verse 9 to 20 khou tei ni zauc diu. Ravmaengc kasiam kamei tuang, kasiam pat kamei ta. Aman nunc ruina tat lana dina kasiam pat ti tu e. Khou ruina bu dana thing, taanv thaymei ruina thing tei ruai pat lana ravmaengc kasiam lana thing asaekc tei ruina tian kasiamna raw tu the twna sa e. Mpeyna Bible khou nai, ravmaengc kalummei tuang lam. Khou ruina, Kalumlu Kasing 115 tuang 4 khou tei 8 khou tei ni, ni how e. Mi khou tei pa khou. Mi khou tei pa khou. Kalumlu Kasing 115 tuang 4 khou ruina 8 nganv, atei kumna pa khou. 10 thu ruina pa, thangc na pa kai tei, bap taran puni tiki thu, 4 khou ruina ai pa how ni e. Aniu tuang president pu, Bible College tuang president pu ruina, mi tuang Bible kamei pa lana, Hindumei nunc guay ta kamei ruina condemn swmei tuang lat bam akhat salou kan e. Kamei ta court file sw e, kamei ta case file sw e. Hindumei nunc guay ta, Your God is a dummy God, twna sa bi zaeng. Bible khou tu nai twna ni, kamei sa tuang. Kumna case file swna, kumna court khang dingmei tuang nai. Khoutei kum salou bo, pa khou. Kaniw tuang rav nunc tei dandi kasaek de. Maansei baanc rui kasiam tuang de, sa e. Reymei khou ai na, mi tuang ravmaengc tuang khou ai aniu ruina, tina, zauclou nimei na. Ravmaengc hei tabui cho? Ravmaengc hei tabui cho? Tabui rui kasiam tuang? Tau, sa bammei tuang. Verse 4 tei aniu how the. Kaniw tuang rav nunc tei dandi kasaek de, twna sa e. Mi tuang puat ti hei, kaniw rui na kasiamh palana, tangkhung kalana, kalumna bam tuang, suangna bam tuang. Ti Ravguangc rui thu mei tei, chanimei e twna sa e. Ravguangc rui kahaw mak ge twna sa e. Mi tuang ramei hei tabui cho twmei tuang bangc khou tei, aniu zauc khou, verse 5 khou tei, ramei hei kamuang nai e twna sa e. Verse 5 khou tei, kaniw kamuang nai e tiki lat sa ngam mak ge twna sa e. Ramei, ramei ta bammei kiu, tadi, tadi kasiamhlouna, kasaek kaphut dandi rui kasiamhlouna bam nuh e. How gay hakna bam nuh e. Di kaniw guay hei kamuang thu nai di ta, lat sa ngam mak ge twna sa e. Lat thu sa ngam mak ge. Nang rui na taanv bammei tei, nang rui na akhang suaihiamlou nina, ai rui na suaihiamlou o twna guangna sana bammei tei sadaw thay mak khe. Sadaw ra ngam mak khe, mi tuang ramei rui na thu. Ai rui na kahawmei guay ta poulou bam sini, nguay twmei tuang lat ni sa ra ngam mak khe. Ramei, heikumhmei zaeng rui na Joshua chapter 24 tuang verse 15 ti sa e. Kumna kamei rui sa tuang, ai akhatni akai kaikhunhmei thu Ringhpouc Ravguangc ta kalum kan ni the twna sa ding cho. Nangniw guay khou nang pu nang pou rui na kalum guang kamei Mesopotamia tuang rav ta kiu kalum ni ta kalum tho. Amormei tuang rav ta kani kalum ni kalum tho. Ramei kani kalum ni kalum tho. Tiki ai thu, ai akhatni akai kaikhunhmei thu Ringhpouc Ravguangc ta kalum ni de twmei hei kalungning ding kan tuang e. Sei hei aniu ni thay khou, kakhan khou, sei hei speaker pu rui na sa bammei khou, aniu guay khou ramei kalum bam twna tha, twna than bam nuh e. Ramei akai taw aniu Christianmei guay thu ramei thu lou dam mak ding de cho. Ramei lou dam mak khe. Khat sini ramei lou dam mak khe. Arui sa bammei thu, murti kasiamhloumei khang sung hianmei aniu tuang lung khou nai e tuang e. Aniu tuang lung khou ramei rilou bam gay e. Aniu tuang lungning khou rilou bam e. Tabui, Ravguangc tang sung hianmei nowna bam nuh e, kasaek kaphut lan bam nuh e, syan lan nabi bam nuh e. Ni, mi tei Ravguangc rui thu, nang hei ramei kalummei rui chakmei tei tuang e. Ai ramei thu kalum mak ge twna bam nuh de tiki thu, Ravguangc khang suang, Ravguangc ta khang suang nzianliangmei, Ravguangc ta khang suang mbuna ningthukmei tei nang tuang ramei the tuang e. Nang mei tei nai pui ganv khou Ravguangc rui na aniu ta pilou mak ge. Heikumhmei zaeng rui na, Joshua rui na sa kamei kumna, sei ni aniu meic guayna khou salou ni e. Ai akhatni akai kaikhunhmei thu Ringhpouc Ravguangc ta kalum ni the twmei tuang lungning tei sei nai khou tuang e. Kaneimei khou, ramei khou tei kamik nai twna sa e. Verse 5 khou tei, Kalumlu kasing phay khat rui na pungu tuang B portion khou tei kamik nai e twna sa e. Ramei kathuic tei, khou tei kamik duanclou e. Tiki kaniw mik tei how mak ge. Thow guang bam tuang cho, thow kalum bam tuang cho, thow rui na duk dan bam tuang cho, thow rui na kata thuan bam tuang cho twmei thay mak ge. Mi khou tei Israelmei nunc guay rui na khum key tuang, khum key lana kaniw guay huayney bam tuang, duk dan bam tuang, agau tei lana bam tuang ni. Ti kaniw guay thu kalun thay mak tuang. Heikummei tuang ramei tei kalum pui zaeng na mak cho. Israelmei ti hei rihnim rihzayna ta kamei, Indiamei khang suang independent phang kham de. 1948 khou de kaniw phangmei. India tu 1947 de ding e. Israelmei tu 1948 khou de. Ravguangc rui na kahaw makmei, Ravguangc rui na kaniw ta nzianna, Egypt tuang kandih khou rui na nduang palana, nriatloumei tuang kandih, guaynow dui le khuay dui rui luangmei tuang kandih khou tei tilungclou tuang the. Tiki kaniw latliam zaeng rui na Assyria thangc, akhatni Babylon thangc rihnim rihzay ta re. Tabui zaeng rui cho rui, Ravmaengc kalummei zaeng rui e. Kaniw tei kamuang nai e, lat sa ngam mak ge. Kaniw tuang kamik nai e, how ngam mak ge. Kathumhmei khou Ravmaengc guay tei kanu nai e twna sa e. Chu ngam mak ge. Verse 6 tei zauc thiu. 5 palou ni e. Kaniw muang nai e, tiki lat sa ngam mak ge. Kaniw mik nai e, tiki how ngam mak ge. Kaniw nu nai e, tiki chu mak ge. Kaniw kanu kuang nai e, tiki namh mak ge. Aniu rui na how e. Kaniw guay tuang nu thu dualou the. Tiki chuzat mak khe. Reymei guangc 18 tuang 27 khou rui na 29 khou tei, muhzwng Elijah khatni Baal tuang muhzwng nunc guay ravkhaeng, Mount Carmel khou tei ravkhaengmei tuang pary tei aniu thay cho. Kaniw guay tei Carmel ching khou duang guang lana, nangniw tuang Baal tuang rav ta kiu kalum tho. Mei kaukawmei, mei tuang ravchapang khou tei mei kaikaimei tuang Ravguangc tei kalum puni the twmei hei challenge sw tuang, sw tuang e. Swbi ganv khou Baalmei nunc guay tei lau thuan khou thaulouna tingzin nganvna nsa, kaniw guay hei kaniw tuang riak swna taanv nuhmei guay taanv the tiki dawlou mak khe. Ni, verse 27 to 29 khou tei samei tei, Elijah rui matena samei tuang la bam tei, zip bam mana cho, gin ta lana ni, na sa bammei tei, chuzat ni ra mak khe, kaniw thu ravmaengc di ki, kalingmei tuang Ravguangc hamh mak ki, chuzat ni ra mak khe. Padeihmei khou rui na, ravmaengc tei nukuang nai e, tiki thu, ramh rim namh gaymei, agaw tei bammei tuang rim, duk tei bammei tuang rim guay ta namh na mak khe twna sa e. Panguhmei khou rui na, ravmaengc tei kabaanc nai e, tiki kabaanc tei hamh pana suaihiamlou ngam mak ge. Kaniw baanc nai e, tiki kahi ngam mak ge twna sa e. Kaniw baanc tu nai de, tiki kahi ngam mak ge twna sa e. Charukmei khou rui na, ravmaengc nunc tei kaphay nai e, tiki kaniw guay hei tat kalung ngam mak khe twna sa e. Aniu tuang Bible taw ai sina bammei tuang version hei 2122 tuang version, 2122 tuang version e. Mi khou thu kaphay twmei hylou mak ge. Tiki 1993 tuang, 93, 94 tuang version khou tei nai katuang e, tan twna hylou e. Taw ai sina bammei tuang version hei mak ge. Pareymei khou tei, parey kamei ni, taw tuang orthograph tu ya, graphy hy makmei tuang Bible tei, karanv khou tei, karanvmei tuang, arimei tei sa khou, karanv sa tei nuh gay dat mak ge. Mei khou tei thu nai nga tuang e. Tan twna hylou e. Kaniw tan nai e, tiki thu, tat kalung ngam mak ge twna sa e. Mi tuang ravmaengc tei kalum khou rui na mak cho, Israelmei guay sansimei ariu kamei tei, kaniw guay tuang khwan, kaniw tuang ruak, ruak maengc tu nai bam de, kagang maengc hylouna bam de, karuak maengc nai bam de, tiki thu kakhwan pat ngam mak khe twna sa e. Lat sa dat ngam mak khe tw tuang e. Heikummei tuang ravmaengc tei kaniw guay rui na kalum bam tuang e. Kalumpui zaeng rui na kaniw guay hei sansimei ariu kan tuang e. Tachat khou tei pa khou, kaniw ta kasiamhloumei akhatni kaniw khou lwmloumei guay tei, kaniw rui kasiamhloumei ravmaengc nunc kum kandiu twna sa se. Ravguangc tuang thaymei tuang latkaeng samei, meic pingmei tuang de. Ravmaengc ta kalummei nunc guay ti hei ravmaengc kum kandiu tw sa tuang se. Kamuang nai na sa ngam mak, kamik nai kamik how mak, kanu nai chu mak, kabaanc nai hamh pat ngam mak, kahi ngam mak, katan nai tat kalung ngam mak. Sei hei, nang aniu ni ravmaengc kiu kalumna bam tu ni. Ravmaengc tei kalumna bam tu cho. Ai ravmaengc kalum mak ge twna nang sa bam nuh e. Ai ravmaengc tu kalum mak ge. Ai ravmaengc tu kalum mak ge. Tiki nang lung khou Poubauhmei Jisu Khrista khang suang, nang lung khou nzian thukmei tei rilou bammei tei, bam khwan ni tu thu nang ravmaengc kalumei de. Ravmaengc kalumei de. Hei zaeng rui na, aniu guay, Ezekiel khou saloumei kum, Ten Commandment saloumei kumna aniu ni, Ravguangc na ta aniu lwmna na, kalat piuna, ringhpouc Ravguangc ta aniu Ravguangc swna lwmmei hei aniu chumh makna cho tuang e. Hei zaeng rui na, sei, nang aniu guay, Ravguangc ta khang suang nzian bumei, kahaw liangmei nai bam khwan ni tei ganv kei khou sei tuang lou thuan kha e. Ganv kei khou Ravguangc tei aniu tuang lungc khou tiilungc tan tan khang di nai. Aniu tuang pumc hei nthanmei tuang ravkai twna ding sa. Hei zaeng rui na, sei, mi tuang ganv khou, tingchung ganv khou, nang aniu guay makumh khou tuang e. Mata khat pibum kai khou, mata khat pibum kai khou, tin kari kariang ri khou, makumh khou, Ravguangc tuang lat rui na sa kamei tei kumna aniu guay sei hei makumh khou, nang ai hei ravmaengc kiu kalumna bam tuang cho? Alung khou nang lung khou ravmaengc rilouna bam tuang cho? Aniu guay sei hei aniu tuang chwn lungning guay, cross khou aniu tuang lungh ryanramei azuh, nang khou nai bammei tuang ravmaengc ta nganvna phungc guang khou, Ravguangc le, swn thanlou tho. Akhou nai bammei tuang, ai rui phungc bammei tuang ravmaengc hei lagatlou o, twna sei hei Ravguangc khou huayney khou, Ravguangc khou guang khou, aniu rui guang nimei twmei kiu cross khou na de nganglou nimei aniu ta, nganglou bi bam twmei kiu aniu cross khou na the. Nang Pu Ravguangc nang suang nzian liangmei nai bam tu cho? Nang now nang na, akhatni nang syan nang lan, nang tuang property, kaigaylou ning, chana puna ta suang, ti hei Ravguangc khang suang nang nzian buna cho? Ravguangc rui na nuh mak ge, Ravguangc rui na kahaw mak ge. Nzian nina de tiki thu, Ravguangc ta reyliangmei swna sei, nang ai aniu tuang lungning khou rilou khang guay nai. Ravguangc ta aniu hei invite sw khou, sei tuang lou, tingchung ganv khou Ravguangc rui na maansei kathuicna ta kasuna bam e. Nang lung khou tabui nai bam bo twmei how e. Ravguangc le nang nei kak khou na de howmei, baihmei kat si how mak ge, meic baihmei rui how mak ge, nang now nang na rui nganvna si thay mak ge, nang rana tei de. Ravguangc rui na howmei, heikummei zaeng rui na, ntaw phungc ding khang khou, Ringhpouc Ravguangc khou guang khou, cross khou guang khou, cross khou guang khou, aniu tuang ngang bam sw khou, aniu tuang ngang bam sw khou, kamei hei aniu tuang Ravguangc e. Aniu khang rui na kamei rui theiclou the, kazei luangc kaina theiclou the. Nkhampui tingmik khang kiu, kamei rui na thanpui ganv khou, nang tabui latdaw ni, nang khang ai azei luangc kaina theiclou the. Tiki nang thu akhang tabui talou tu cho? Nang thu akhang kabam tii mak ge twna sa pui ganv khou nang tabui latdaw ni na, aniu rui na khuaylou kamei, aniu rui satuan sarilou kamei, aniu rui ningthuan ninalou kamei, nang lung khou ravmaengc rilou bammei tei taw ding khak khou ganv kei tho, ganv kei tho, ganv kei di khou, Ravguangc aniu lungning kaikham chowna bam e, lungning kaikham chowna bam e. Aniu lungning kaikham tei laanc pat khou, laanc patna kamei gut lungc kandiu, kamei le bam cham kandiu, than cham khou, lung cham khou, zauclou ai chaeng bun khou dingna kaikham nchau bam e. Thow puni akhwan swna Kai kham laalou e thei, ai kakhou gutna kamei le tu nchamh zang nchamh bam puni. Ravguangc rui lungning, aniu tuang lungning kai kham chauna bam e. Nang tuang ravmaengc tei ganv kai khang Ravguangc rui nang sei lak asei tingchung ganv khou nang ta sana bam e. Nang tuang ravmaengc tei ganv kai tho. Nang tuang mobile phone bam nuh e. Nang tuang sialan bam nuh e. Nang tuang gari, nang tuang puanpiu puanrey nganvna bam nuh e. Mi guay ta lou kai lana, Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu tuang lungc khou ruilou khou, maansei kathuicna khwan patna nei khou, khwan patna confess sw khou, Ringhpouc Ravguangc khou lung khou naimei, nang lung khou naimei guay tei Ringhpouc Ravguangc khou sandauh pat khou, khamhmei tei tiilou puni. Thuanc ku the, Ringhpouc. Nang zauzian gaymei paan rui na, sei tingchung ganv khou nang bangc aniu guay ta kachukloumei khang ta thuanc ku the. Ravmaengc kaloumei tei nang rui kahaw mak ge. Poubauhmei Ravguangc, nang tuang nthanmei tuang latrik rui sa e, ravmaengc kaloumei nunc, nang ta nzian makmei nunc guay ta meic kin kathumh padeih nganvna dandi tina nang rui na riaplou puni twna sa e. Poubauhmei Ravguangc, aniu tuang khwan, aniu tuang khuay, aniu tuang nsuanmei guay, aniu khou nai bammei tuang ravmaengc guay hei, Poubauhmei Ravguangc ganv kai the, nang rui na aniu khou guanglou tho.